Iphinde yeva ubungqina kwingqina lesithathu elibizwe ngamagqwetha kaMkhwebane. uCaroline Zulu Sokoni ongumkhuseli woluntu eZambia ubuzwe ngomba wokunqumamisa uMkhwebane emsebenzini ngumongameli ngexesha ephandwa yiPhalamende. Labeled as retaliatory because what had happened is that the public protector had issued certain questions to the president and then she was suspended the following day. But that's the background. But the question I was putting to you is more general without getting into the specifics of that case. Procedural fairness must apply because the Ombudsman is in a very vulnerable position. As I said before, the Ombudsman investigates the executive. So it's absolutely necessary to accord the Ombudsman the highest levels of procedural fairness available. Omnye umba ebekugxininiswa kuwo ingaba kulungile ukuphanda uMkhwebane ngenxa yezigqibo zenkundla ezimgxibhayo. uZulu Sokoni uphinde wavuma ukuba ilungu le-DA kule komiti uKevin Mailem angathatha icala ngokuba ngumyeni womntu wamangalela uMkhwebane. Elinye ilungu le-DA yoNatasha Matsoni. Umsebenzi wale komiti usaqhuba. Xulelani Philip, SABC News ePhalamende. Umholi we-EFF uJulius Malema kuzomele alinde kancane ukuze kuxolise iphini likamengameli we-Patriotic Alliance uKhenny Kunene. Lokhu kuza ngemuva kokuthi uKunene edalule ukuthi uzosiphikisa isinqumo senkantolo ephakeme yaseGoli ethole uKhenny Kunene enecala lenkulumo enokucwasa. Zidibene bezikade zizondana. Kaloku usekela mongameli we-Patriotic Alliance uKhenny Kunene uduza ukuxoxola kwinkundla ezingasentla ukubhena kwesindululo sakutsha nje. Nalapho wavakalisa ukubana lenkundla ithe yaphuda xa ibigweba ngelithi ngoLwesibini wathetha intetho equlathe intiyo emveni koba wathi uJulius Malema we-EFF likokoroshe kudliwano ndlebe lukamabona kude. The system itself has established appeal courts because it recognizes that a judge may err, and in this instance I believe that the judge has erred and another court will come at a different decision. So I will be appealing the judgment, respectfully so. Kusenjalo ke EFF ithi samkele sisigwebo salenkundla kwayilindele kokubana lo kaKunene athi uxolo kuMalema. These comments were not only hateful but were not considerate of the historical impact of derogatory terms used to refer to human beings in inciting violence and genocide. Genocide and hate crimes against fellow human beings begin at the point of dehumanization. When Hitler rationalized the genocide against the Jewish community, he referred to them as rats. When colonizers wanted to enslave and exploit African people, the rationale behind it was that Africans were a people without history, they were barbarians whose conquest was justified in order to invite them into humanity. Ukuba ngaba isibheno sikaKunene sizalele ndle kuza kunyanzeleke ezengaphambili acela uxolo kuMalema ogqiba athathe lamazathu wawathetha wabuyisele emva kwisithuba senyitsuku ezingama-30. Ndingu-Abongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.